Halo sobat, kembali lagi di Envicom Channel. Buat kamu yang baru pertama kali mampir, selamat datang. Jangan lupa subscribe kalau kamu suka dengan video konten edukasi, upgrade, dan tutorial, serta cerita menarik lainnya. Perkenalkan, saya Putra. Biasanya saya tampil di belakang layar, tapi kali ini saya mencoba hadir di depan kalian. Semoga bisa makin akrab untuk kedepannya ya. Oke sobat, di video kali ini aku akan ngebahas untuk laptopku yang jadul ini yang bermerek Compaq 435. Ini laptop punya sejarah yang lumayan spesial buat aku karena ini laptop kalau nggak salah sudah 2010 tahunnya keluarnya, dan aku pernah membuat tutorial untuk mengupgrade ini laptop supaya waktu itu lebih kencang dengan menggunakan penambahan SSD untuk pengganti HDD, sedangkan HDD-nya saya pindahkan ke slot DVD-ROM. Maka kali ini di video ini saya akan bagi tutorial untuk penambahan upgrade lagi dengan menambahkan kapasitas RAM yang awalnya 4 GB menjadi 6 GB, dan juga untuk penambahan pasta thermal karena ini laptop kemungkinan sudah lama tidak pernah diganti pasta thermalnya ya, sehingga nanti hasilnya mungkin akan bisa menambah kecepatan agar bisa digunakan lagi untuk bekerja, untuk editing dan segala macam. Tanpa basa-basi dan lama-lama, yuk kita sekarang proses prakteknya. Hai, sekarang giliran saya untuk melanjutkan bagian narasi ini. Yuk kita teruskan bersama. Sebelum saya melanjutkan praktek, saya akan mereview singkat laptop ini. Compaq 435, ya. Ini bukan laptop cepat. Tapi dia pernah menemani saya banyak perjuangan. Dengan prosesor AMD lawas dan RAM 4 GB seadanya. Dia mengajarkan satu hal, bahwa alat sederhana pun bisa berarti, asal dirawat dan diberi kesempatan. Hari ini aku coba hidupkan lagi. Bukan untuk jadi yang tercepat, tapi untuk membuktikan, yang tua belum tentu usang. Mari kita simak praktek upgrade pemasangan RAM dan thermal paste-nya bersama Putra. Oke sobat, pertama-tama peralatan yang saya butuhkan adalah berupa bahan yang untuk saya upgrade, yaitu RAM DDR3 4 GB, thermal paste, obeng kecil, serta potongan plastik untuk mencongkel bagian yang rapat sobat. Aja sobat, nanti sambil saya jelaskan lagi lebih lanjut. Pertama-tama mari kita bongkar dulu. Oke sobat, sebelum saya eksekusi pembongkaran, sebelumnya saya akan bagi tahu dulu untuk RAM memori yang sudah ada di laptop ini. Ini masih 4 GB ya sobat. Ya. Jadi ini masih 4 GB, nanti akan saya tambah 2 GB lagi menjadi totalnya 6 GB sobat. Oke sobat, kalau gitu kita lanjutkan ya sobat. Kita lepas dulu baterainya sobat. Buka semua skrup yang menempel. Lalu kita buka HDD-nya sobat.
Kemudian kita buka CD room atau DVD room yang masih menempel di sini. Kemudian kita buka RAM-nya. Di sini saya pakai RAM 2 GB satu slotnya. Jadi totalnya 4 GB sobat. Ini dia. Nanti saya akan buang satu slot lagi. Saya akan tetap menambahkan satu slotnya di sini. Dan juga penambahan RAM 4 GB tadi. Jadi totalnya 6 GB sobat. Begitu. Kita simpan. Kemudian kita lepas WiFi cardnya. Jangan sampai tertukar ya sobat. Untuk kabel penghubungnya, bila sampai tertukar maka WiFi tidak akan menyala. Selanjutnya buka skrup yang lain sobat, skrup yang menempel di motherboard. Pastikan sobat ya, semua skrup tidak ada yang menempel lagi. Pastikan semuanya sudah terlepas semua. Memori slot sudah terlepas, WiFi card sudah terlepas, DVD room atau CD room yang di sini tadi sudah terlepas, HDD atau SDD sudah terlepas. Berikutnya ini kita lepas ya keyboardnya sobat. Hati-hati untuk melepasnya ya sobat, karena ini menggunakan fleksibel. Jadi di sini ada dudukan yang menjepit dudukannya sobat. Kita lepas keyboardnya, kita simpan. Touchpadnya kita lepas. Ini kabel fleksibel touchpad. Kita lepas dulu sobat. Oke. Yang ini juga sobat. Kita lepas. Yang ini kita lepas juga sobat. Sudah tidak ada lagi yang terhubung. Kita lepas juga untuk sambungan fleksibel USB sebelah sini, kita lepas. Kita lepas juga audionya, cek audio di sebelah sini. Oke, kita lepas juga ini jack LCD sobat. Hati-hati ya sobat ya. Oke, sudah kita lepas. Yang ini masih menempel, kita lepas ya. Ini masih menempel di motherboard ya sobat ya. Kita lepas ya sobat. Kita simpan saja sebelah sini ya, karena tidak perlu melepas semua sobat. Kita lepas juga ini konektor DVD room. Di sini konektor DVD room sobat, kita lepas. Oke, sudah lepas. Selanjutnya kita lanjutkan untuk melepas skrup
yang masih menempel tersisa di motherboard sini sobat. Setelah kita buka panel keyboard, di sini kita harus melepasnya, membukanya lewat atas sobat. Kita buka. Setelah itu kita lepas LCD-nya sobat. Karena bagian dalam motherboard ada yang di bawah engsel LCD sobat, jadi kita harus melepas LCD dan panelnya sobat. Oke, LCD sudah berhasil kita lepas. Kita bisa mengangkat motherboard sobat. Nah, ini dia motherboardnya sobat. Ini sobat, kita sudah berhasil melepas motherboardnya. Nah, ini nanti akan saya buka prosesornya. Saya akan berikan paste thermal ini sobat. Hai, sekarang kita bahas bagian yang sering dilupain, tapi krusial banget. Thermal paste. Kali ini aku pakai GD900. Salah satu thermal paste yang cukup populer di kalangan teknisi dan DIY user. GD900 ini punya konduktivitas thermal sekitar 4,8 watt per meter Kelvin, cukup tinggi untuk kelasnya. Artinya, dia bisa menghantarkan panas dari prosesor ke heatsink lebih efisien dibanding thermal paste bawaan. Teksturnya juga cukup mudah diratakan, gak terlalu cair dan gak terlalu kental. Ini bikin proses pengaplikasian lebih presisi, apalagi kalau kamu baru belajar ganti thermal paste. Hasil akhirnya, suhu laptop bisa turun beberapa derajat dan performa jadi lebih stabil. Terutama saat multitasking atau rendering ringan. GD900 memang bukan yang paling mahal, tapi untuk proyek seperti ini, dia sangat layak digunakan. Sekarang, mari kita simak pengaplikasiannya. Oke, sekarang kita lepas. Sebelumnya kita bersihkan dulu ya sobat ya. Sebelum kita lepas grupnya, kita akan buka dahulu cek kipasnya yang terhubung di motherboard, lalu kita buka. Ya, prosesor kipas sudah terbuka kipasnya. Ini dia prosesornya sobat. Nah, ini dia prosesornya. Dan ini paste thermalnya udah sangat kering karena sudah lama sekali, puluhan tahun, 10 tahun. Oke, kita bersihkan dulu yang di sini sobat. Yang ini kita bersihkan bekasnya. Ya, sudah cukup bersih sobat. Yang di prosesor juga saya akan bersihkan. Oke, prosesor sudah bersih sobat. Sekarang waktunya aku akan memberikan paste thermalnya sobat ya. Saya suntikan saja paste thermalnya sedikit saja ya sobat ya di sini. Hati-hati jangan banyak-banyak, di tengah-tengah satu titik saja. Seperti ini. Sedikit saja ya sobat ya, harap diingat karena nanti pada saat menutup lagi dengan kipas prosesor,
tekanan dari skrup ini akan membuat pasta thermal itu menyebar rata nanti, jadi tidak perlu dioles sampai besar-besar ataupun hingga rata, cukup di titik tengah saja sedikit, nanti akan menyebar saat penekanan skrup dilakukan pada saat pemasangan ya sobat ya. Ini sekaligus saya akan coba bersihkan di dalam fan prosesor ya sobat, mumpung sedang saya buka. Oke, sudah saya buka, sekalian saya bersihkan ya sobat ya. Seperti ini. Debu-debunya sudah puluhan tahun, mungkin sudah banyak yang menempel ya sobat. Di baling-balingnya juga sobat ya. Oke, sudah. Bila sudah, kita tutup lagi sobat. Lalu kita pasang kembali posisi semula ya sobat ya. Oke, sudah semua. Pemasangan pasta thermal dan pembersihan kipas prosesor sudah selesai. Saatnya kita pasang kembali motherboard ini sobat. Harap hati-hati ya sobat ya. Ini posisinya ada di posisi motherboard ini, ada di bawah engsel sobat. Jadi bila mencoba memasang kembali, harap hati-hati, jangan dipaksa, perlu diperhatikan kembali. Pasang kembali, ini ceknya sobat, cek fan prosesor tadi. Oke, sudah. Kita pasang engselnya sobat. Kemudian speaker kita akan pasang lagi sobat ya. Kita pasang kembali kabel fleksibel untuk LCD sobat. Oke, sudah terpasang. Pasang kembali kabel audionya. Kita pasang juga kembali ini slot USB-nya, pasang kembali kabel fleksibelnya. Oke sobat, kita pasang kembali panel keyboardnya sobat. Kita pasang kembali ya sobat ya, pasang kembali kabel fleksibel tombol powernya sobat. Hati-hati ya sobat ya, harus sesuai dan tepat, jangan sampai miring. Oke, sudah, tombol powernya sudah. Sekarang giliran touchpad, kabel touchpadnya sobat. Oke, sudah. Sekarang kita pasang kliknya, tombol klik touchpad ini sobat. Kabel fleksibel
Yang di motherboard sudah terpasang semua. Kita rapatkan dulu sobat casing panel ini. Kita rapatkan dulu. Kita rapatkan sampai bunyi ya sobat ya, sampai bunyi klik. Harus pelan-pelan. Bila sudah rapat seperti ini kawan, selanjutnya kita pasang kembali keyboardnya sobat. Nah ini dia keyboardnya, kita pasang kembali sobat ya. Pelan ya sobat ya, pelan-pelan. Kita lihat di sini ya, dudukannya kita harus pas. Oke, kita masukkan, sudah masuk seperti ini, kita tekan lagi dudukannya, penjepitnya. Setelah selesai kita pasang lagi keyboardnya. Oke, kita tekan ujung-ujungnya. Oke, sampai berbunyi klik ya sobat ya. Oke, di bagian panel sudah semua sobat, kita tinggal menyelesaikan di bagian bawahnya sobat. Ini dia, kita selesaikan kembali di bagian bawahnya sobat. Kita pasang semua dulu bagian skrup di bodinya sobat, seperti ini. Harap diingat ya kawan sobat ya, ini untuk skrupnya berbeda ukuran. Biasanya kalau untuk yang paling panjang sendiri itu bagian ujung belakang sobat, seperti di sini atau di sini sobat. Kita pasang kembali wifi cardnya sobat. Kita pasang juga untuk kabel jacknya wifi ya sobat, biar bisa terhubung kembali koneksi internetnya nanti. Oke, ini DVD room KD room sobat ya, DVD room KD room ini sudah saya pernah bahas di video saya yang awal tentang pemasangan SSD SATA di laptop ini, sehingga HDD ini yang bawaan saya pindahkan ke slot DVD. Jadi untuk slot HDD sudah saya ganti dengan SSD seperti ini kawan. Ini bisa kalian simak di video saya yang pertama, kalian bisa lihat secara lengkap dan detail untuk cara pemasangannya sobat. Oke, kita lanjutkan pemasangan KD room-nya sobat. Oke, KD room sudah terpasang. Sekarang saya akan pasang SSD-nya sobat ya. Posisinya sama seperti tadi, tempat slot HDD yang kita gunakan untuk memasang SSD ini. Kita kembalikan seperti semula. Kita pasang skrupnya. Oke, skrup semua sudah kita pasang. Saatnya kita unboxing. Kita buka. Ini RAM DDR3 4GB nya sobat. Ini ya bentuknya.
jangan sampai salah ya sobat ya. Ini DDR3 4 GB ya sobat ya. Hai. Sebelum melanjutkan praktek, saya akan memberikan info detail mengenai jenis RAM ini. RAM yang aku pakai di video ini adalah DDR3 4GB non-L. DDR3 sendiri sudah cukup umum dipakai di laptop-laptop lama seperti Compact dan series lainnya sampai akhir tahun 2015. Tapi penting untuk perhatikan satu hal, ada dua jenis RAM DDR3, yaitu DDR3 biasa dan DDR3L. L di sini bukan sekedar huruf tambahan. L berarti low voltage. DDR3L biasanya berjalan di 1,35 volt, sementara DDR3 biasa seperti yang kupakai ini hanya berjalan di 1,5 volt. Apa artinya? Secara umum, DDR3L lebih hemat daya dan cenderung lebih dingin. Tapi, tidak semua laptop mendukung DDR3L. Kalau laptopmu hanya mendukung DDR3 biasa, lalu memaksa pakai DDR3L bisa bikin sistem gak nyala. Makanya, penting banget untuk cek dulu tipe RAM yang didukung laptop sebelum mengganti. Sekarang kita lanjutkan lagi prakteknya bersama Putra. Dia makanya laptop saya sudah saya upgrade dan sudah saya repairing ya. Untuk paste thermalnya sudah saya tambahkan. Saatnya saya coba untuk hasilnya di menu BIOS sobat. Jika di menu BIOS nanti muncul kapasitas 6 GB, berarti misi saya untuk upgrade ini telah sukses sobat. Kita saksikan bersama-sama ya. Oke, kita coba sobat, bagaimana hasilnya. Kita hidupkan, langsung kita tekan F10 untuk masuk BIOS sobat. Oke, kita terlambat sobat. Oke, kita ulangi lagi ya. Kita langsung tekan F10 untuk masuk ke menu BIOS. Sudah masuk ke menu BIOS, kita lihat dan ini dia sobat ya. Saya sudah berhasil mengupgrade RAM laptop saya dari 4 GB menjadi 6 GB sobat. Kini saya bisa lagi bekerja, editing, dan melakukan banyak hal dengan laptop ini tanpa perlu khawatir lemot kembali dan sulit kembali. Ini nantinya akan saya instalasi Windows 10 64 bit ya, dimana bila Windows 10 64 bit itu bisa recommended dengan aplikasi keluaran update terbaru sobat. Jadi tunggu di video berikutnya untuk proses instalasi Windows 10 64 bit di laptop ini sobat. Oke sobat, dan begitulah sobat, satu langkah kecil lagi buat laptop ini. Dulu hanya SSD, ini sudah bisa bernafas lebih lapang dengan tambahan RAM dan paste thermal baru. Ya mungkin masih jauh dari kata cepat, tapi kini dia bisa kembali menjalankan tugas-tugas harian dengan lebih tenang dan lebih dingin. Kalau kamu juga pakai laptop lama seperti ini, aku menyarankan untuk menambahkan cooling pad ya teman-teman ya. Seperti ini ya cooling padnya. Nah, ya cooling pad. Nah,
Ini saya coba akan colokkan ke USB sobat. Nah, ini saya letakkan nanti di bawah laptop ini supaya tambah dingin lagi. Ya, karena hal ini juga bisa menjadi pendingin ekstra ya sobat ya, dari luar tetap penting. Apalagi kalau sobat ingin memakai laptop ini di waktu yang lama, pemakaian lama begitu sobat ya. Oke ya sobat ya, seperti itu tadi tutorial praktek yang sudah kalian saksikan detailnya, dari penggantian RAM, membuka motherboard, sampai memasang kembali. Buat kalian yang mungkin punya laptop serupa, jangan buru-buru anggap dia usang. Mungkin dengan hal sentuhan kecil saja, semua akan berbeda dan lebih berguna. Sampai jumpa di proyek berikutnya, karena setiap barang lama mungkin punya cerita baru. Terima kasih, sampai ketemu kembali di video berikutnya. Bye.